majzub, nyang geujazam. Berarti kon gadôh ikhtiar ateueh diri gobnyan. Teuma majzub nyoe kon hana dawam jih, tiga-tiga untuk puléh. Watée saat puléh nyan diban nyan. Majzub memang hana dawam, kan? Watée saat gobnyan ka trok tingkat geujazam nyan, gugur huköm taklif memang. Karena memang ka di luar kesadaran. Cuman peue na cit nyang wajib majzub sabe-sabe daim, uroe nyoe nyang hék tapeupisahkan. Na kadang-kadang kon jazab beubuet, memang pungo. Diyakini lé sebahagian ureuëng nyan wali jazab. Prinsip tanyoe sebenarnya jih simple mantong. Prinsip tanyoe, meunyoe sesuatu nyang hana tayakini keudroe teuh, nyan bék taiktikeuet, bék tapeucaya. Tapi han geubi lecehkan. Nyoe nyang jadi masalah uroe nyoe, ketika tanyoe hana yakin keu sidroe ureuëng, tapi hina habéh-habéh. Watée yakin di tapujoe habéh-habéh, nyoe nyang salah. Nah, ji prinsip simple mantong lam agama, tanyoe han geubi peuhina ureuëng laén, karena boleh jadi ureuëng nyan wali. Keumudian geupeugah, sehingga lhée boh peukara idéh geusöm lé Allah. Geusöm ridha dalam ibadat, geusöm marah dalam maksiat, geusöm wilayah pada hamba. Alasan geusöm ridha dalam ibadat, supaya bék tapeukhusus bak ibadat. Nyoe tateupeue ridha Allah keu geutanyoe bak seumbahyang, seumbahyang tok tapeubuet. Jakeuet hana tem boh, seudeukah hana tem jok, karena tateupeue ridha Allah keu geutanyoe bak seumbahyang. Sehingga geusöm, watée geusöm ridha bak ibadat, tapeukejar teuk ubena amalan ibadat tapeubuet. Karena barangkali inan ridha Allah. Karena barangkali idéh ridha Allah. Na cit geusöm amarah bak maksiat. Sehingga tatinggai ubena maksiat, karena boleh jadi marah Allah bak maksiat nyoe, boleh jadi bak maksiat jih. Geusöm wilayah bak manusia, supaya tanyoe mangat tamuliakan mandum ureuëng, bék tapeuhina hamba Allah. Karena boleh jadi gobnyan wali, ya, nyan meunan geujelaskan lam kitab. Man, prinsip tanyoe, meunyoe hana tayakini nyan wali, bék tapeuhina mantong, walau ureuëng po. Ha, man tasyukur mantong bak Allah, tanyoe hana geubi lagée ureuëng nyan. Tanyoe mantong geupeusehat akai lé Allah, mantong geupeusehat badan lé Allah. Bék tapeuhina ureuëng nyan, karena boleh jadi gobnyan wilayah, na wali, na pangkat wilayah sajan geuh. Cuman karena hana item yakin, bék tapujoe-pujoe pi, bék tapeugah-peugah nyan waliullah, wali jazab kan. Tajak sanjong-sanjong, tajak hadir u rumoh, tajak cok beureukat, nyang geujak kadang ilu puntong, nyan macam. Nyan meutanyoe hana item yakin, bék. Cuma bék tapeuhina. Meunan kadang-kadang keusalahan di lapangan, watée ka hana yakin, ipeuhina. Peugah nyan ureuëng pungo, pane wali. Dalam agama tanyoe hana pi geuyue jak tasdek keu haba wali bak keu Nabi. Wali nyoe kon hana geumé syariat keu nyan. Hana peureulée tatasdek. Meunyoe buet gobnyan mukhalafah ngon kaedah syarak, ngon atoran agama, bék taikot. Dan tapeugah laén lom, hanjeuet ikot, karena nyan mukhalafah ngon nyang ka na lam syariat. Sebenarnya aturan simple agama, man tanyoe masyarakat nyang beususah-susah droe. Kalau lagée daerah laén, lagée Pulo Jawa kan, isanjong-sanjong brat-brat that dum, imé u rumoh, imé saboh nyan punyo bebu, wallahu a'lam, na teudepu sian. Cuma tanyoe untuk tajaga droe teuh mantong, bék sampai peue kheun jeuet keu desya ngon Allah, bék tapeuhina lagée meunan. Oh, hai tem yakin bék sanjong. Teudak, itu tapeumulia, tajak lakée beureukat, tayue ya rajah nyoe, rajah jih, tajak pat nyang yakin teuh. Karena nyang beutrok Allah, pat nyang yakin. Lé hai tem yakin, nyang rukuk, hi sang nyan ureuëng hana berek, kon wali. Bék tapeuhina mantong. Biôh sagai, simple that meunan jih lam agama. Man masyarakat keudroe nyang beususah-susah. Mangka fanatik keu po nyoe, peusalah ureuëng laén, peugah ureuëng laén hana beutôi. Mangka fanatik keu po jih, peusalah ureuëng nyoe, sehingga meupaké teut. Ha, meunan jih meunyoe cara berpikir simple, hana peureulée meupaké. Cuman tahindari mantong meunyoe wali nyan ka geupeugah nyang mukhalafah ngon syariat, nyan mantong tabendung, bék sampai terpengaruh masyarakat. Izin Abi. Tapi kiban tanyoe bak masyarakat awam menyikapi meuseuna gurée-gurée nyang mengaku droe geuh ka kasyaf. Nyan tanyoe masyarakat awam nyan kiban tasikapi nyan. Mohon pencerahan Abi. Terima kasih. Pertama, lé kasyaf nyoe termasuk amrun khariqun lil adah, perkara yang menyalahi ngon adat. Yang namanya ureuëng awam pasti mantong galak dan terpengaruh dengan perkara-perkara yang menyalahi ngon adat, sehingga susah untuk geubedakan mana sihir, mana karamat, kan? Ha, karena mantong teupeungaruh ngon amrun khariq. Tapi nyoe bagi geutanyoe nyang kana ileumèe, nyang ka tabeuet, amrun khariq lil adat nyoe kon saboh hal untuk menunjukkan pencapaian saboh derajat khusus. Karena derajat paling tinggi istiqamah dalam ibadat. Sehingga al-istiqamatu khairun min alfi karamah. Istiqamah nyan leubeh gèt daripada 1000 boh karamah. Malah karamah amrun khariq nyan na nyang kadang-kadang geubi lé Allah bak sidroe wali untuk geuteuguhkan keuimanan gobnyan, kon untuk peureulèe pamer keu ureueng laén. Lagèe nyang ka lôn peugah contoh, na sidroe ureueng ketika geusuluk dalam jalan, dalam perjalanan menempuh perjalanan rohani gobnyan mendekatkan diri kepada Allah, watèe geuhindari pajoh makanan berlebihan sampai hana geumè beukal. Nyan na cerita lam kitab Syarah Hikam. Geujak lam saboh glé, geumè beukal ubé udép. Ubé ék geumè saboh umpang. Ketika beukal nyan abéh, gobnyan jiôh ngon perkampungan, hana peue geupajoh, geucok batèe. Ban geucok batèe, geurobah lé Allah jeuet keu méuh batèe nyan. Meunan batèe nyan jeuet keu méuh, kon bagah-bagah geuwoe gampông jak peubloe. Meutamah yakin lam até lagèe Allah ék geurobah batèe nyoe jeuet keu méuh, meunan cit Allah ék geurobah geupeutroe lôn kon ngon bu, kon ngon makanan. Ketika nyan gobnyan teuguh até, gobnyan akan troe walau hana breuh. Karena Allah ék geurobah batèe bunoe jeuet keu méuh, berarti ék geurobah troe lôn kon ngon breuh. Geucok batèe nyang ka jeuet keu méuh bunoe geuböh keulayi. Ha, nyan salah saboh beuntuk karamah. Nyoe tanyoe kiban nyan. Bagah-bagah tawoe kan, ban meurumpok batèe jeuet keu méuh, bagah-bagah tagisa han tajak lé, taputa ju balek, plueng keunoe Bireuen, sasaran tanyoe toko méuh untuk jak peubloe batèe bunoe. Nyang keuh hana geubi bak tanyoe. Nyan meunyoe meunan karamah nyoe hiburan geubi lé Allah keu wali untuk geuteuguhkan iman gobnyan bèk goyang. Kon untuk pamer. Meunyoe na ureueng peugah-peugah droe kasyaf, nyan beuntuk pamer nyan. Maka nyoe lam tasawuf kasyaf nyan gohlom trok tingkatan, peurokon wali nyang seubeunarnya nyan, gohlom trok nyan. Mantong barô, mantong payah geubi hiburan. Lagèe aneuk miet barô item man traweh beuna tapeurokon tajanji hadiah lé simalam 50 ribèe, barô yakin jiseumayang, yakin jipuasa. Mantong jiôh that, sabab kan martabat dalam tasawuf nyoe ratusan ribu nyan. Beu-ék talewati hijab nyan, kon saboh dua boh hijab, jai that-that hijab. Maka jih treb untuk trok, mujahadah dan riyadah nyan hana gampang. Tapeugah lagèe gampang. Man na ureueng bagah trok kadang-kadang karena min fadlillah. Jadi nyang le bak tanyoe barô rab-rab trok. Kadang-kadang barô rab-rab trok, na deuh sipupu nyang kadang-kadang boleh jadi dibisik lé Iblih, dan boleh jadi na dibisik lé pari. Sabab na jén nan, jén Islam na jih, jén Islam nyang biasa geukheun lé tanyoe pari, nyan nyang jeuet keu sahabat meuneumani geutanyoe. Nyan na adak watèe almarhum Abu Ilung Samalanga cit neupeugah keudroe lé Abu. Peugah keudroe lé Abu memang neuteumanyong bak awaknyan. Ipeugah han teuh. Peugah watèe Abu sakét-sakét dudoe kan neupeugah lé Abu, pernah lôn deungoe ipeukaru lôn lé awak nyoe, karena lé awak nyoe ka sakét-sakét hana that ék lé geubaca wirid-wirid teuteuntu kadang-kadang. Jadi ata nyan na hana tapeunafi, jén nyan na dua, na jén Islam, na jén kafé. Jén Islam nyoe kadang-kadang ditemani meusahabat ngon tanyoe, ibisik bak tanyoe. Jadi kasyaf nyan le that tingkatan. Jadi untuk tateupeue nyang beutôi hana beutôi 100 persen, biah hana tateupat mas nyan. Nyang keuh meunyoe takalon dari cerita-cerita ureueng nyang ka na likot, itu lagèe contoh haba sahabat Nabi Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, nah. Geupeugah lé Ibnu Mas'ud, meunyoe tanyoe taneuk ikot, taneuk taklid deungon manusia, geuyue taklid ureueng nyang ka hana lé, peugah. Ureueng nyang ka hana lé nyan ka aman daripada fitnah donya. Han geubi taklid ureueng udeb. Maka cerita wali-wali lam kitab mandum wali nyang ka hana lé. Ha. Meunyoe ureueng mantong udeb nyan hana aman daripada fitnah dunia. Boleh jadi nyang geupeugah lé gobnyan nyan kadang-kadang na bisikan-bisikan nyang untuk kepentingan duniawi. Tapi nyoe ureueng ka meuninggai, hana kepentingan dunia lé. Hana fitnah lé donya. Na matan nan, matan haba Ibnu Mas'ud nyan. Nyang arti jih meunyoe tanyoe han jeuet han beutaikot, geuikotlah ureuëng nyang ka hana lé, bék ureuëng mantong udeb. Ngieng tanyoe beuet nyan hana taikot ureuëng udeb na jih, ureuëng ka hana lé taikot mandum. Man geusurah haba ureuëng hana lé nyan lé gurée mantong udeb. Hana mungken tabeuet langsong bak ureuëng hana lé kan. Ha, tanyoe beuet dayah kan mandum tabeuet haba ureuëng hana lé nyan. Mandum kitab tabeuet nyoe hana lé, meusidroe hana udeb lé peungarang. Mandum ka abéh woe bak Allah. Nyoe ada taklid, nyan taklid ureuëng hana lé, ureuëng nyang ka aman daripada fitnah donya. Meunan lé kira-kira. Meunyoe keu ureuëng awam payah tabi pencerahan. Lôn kalon uroe nyoe kan. Hai le lôn rumpok bak jalan cara tôb aurat mantong le hana beutôi dum. Ureuëng inong geupakèk jilbab lipéh, ôk rot luwa deuh noe. Kot le inoe nyang hal-hal sepele lam masalah syariat ka abéh dikesampingkan lé ureuëng awam nyang hana muphom bahagian dasar agama. Ka jeuet neukalon uroe nyoe le pelecehan, caci maki keu ulama dum pakon. Karena memang tingkatan masyarakat Aceh nyoe ka trok tingkatan juhala beutôi-beutôi. Ka brat that jahil. Dan pemerintah pun hana perhatian keunan. Lôn sering lôn peugah-peugah, uroe nyoe pemerintah leubeh seunang memperhatikan olahraga. Ya kan? Neu mantong ipeugét PON di Aceh, abéh anggaran ratusan miliar. Alian di tingkat pusat na Kementerian Olahraga. Saboh menteri khusus untuk membahas olahraga. Masyarakat Indonesia na le sakét? Le kah? Ti hana manfaat olahraga nyan kah? Hana manfaat olahraga. Hanya untuk orang-orang tertentu mantong. Pakon hana kementerian pesantren? Jangankan kementerian pesantren, dirjen pesantren hana. Nyan dum hana perhatian pemerintah keu pesantren. Hana dirjen pesantren. Inoe pesantren nyang na direktorat. Direktorat nyan di bawah dirjen, dirjen di bawah menteri. Jangankan kementerian, dirjen pesantren mantong hana. Nyan dum berarti pemerintah hana perhatian keu pesantren. Tapi nyoe keu olahraga nyan lah. Tapi bukti jih na berhasil ka hana cit. Watée olahraga nyoe mendapat perhatian khusus dari pemerintah, bukti jih ureuëng sakét kan cukup jai cit. Malah mendapat peringkat tertinggi cit di dunia ureuëng Indonesia nyang sakét. Berarti ka hana makna pabéh péng nanggroe untuk peugét olahraga. Masyarakat na olahraga ka hana cit. Jadi meunoe, berarti meunyoe takira dak nan sama, meudeh kan beusama pesantren nyoe walau ureuëng hana jeuet keu buet mandum. Pula, beusama mantong lagée olahraga nyoe, mak tingkat olahraga hana kira. Jadi leubeh tinggi perhatian keu olahraga ketimbang keu pesantren. Saboh menteri jok untuk olahraga, Menteri Pemuda dan Olahraga. Pesantren hana, jangankan menteri, mendirjen hana. Ha, keumudian takalon di masyarakat uroe nyoe, masyarakat uroe nyoe brat that laju neukalon bak TikTok nyan hanyi punyueng tadeungoe. Macam-macam dum. Cit hana lé ju, hana lé perhatian keu agama. Teuh na salah ureuëng gapu, beudalai keu teungku, beudalai keu MPU, nyan sagai. Meunyoe ureuëng droe hana meurasa salah sapeue lé, nyan dum seakan-akan agama nyoe ranah teungku dan MPU tok. Masyarakat awam hana taklif sapeue pun, ka leupah daripada taklif. Nyang keu inoe di tingkat gampông payah tapeuudeb beuet keulayi, hanya melalui beuet meukalon. Rot beuet untuk tapeuudeb ajaran Islam melalui beuet, hana cara laén. Nyoe masyarakat awam nyoe hana tapasoe ileumé agama, akhé geuh na roh ju meunan. Ukeue maken le laju ureuëng jahé. Na cara tôb aurat, cara ibadat mantong hana beutôi, cara tôb uduk mantong le hana beutôi tu.